Mieri imikai nyuma ya gikuu kia uria wari mukariri giti wa thoko inkathe miraa ya Muringene wodine ya Njia, nandi abiashara baria baritagira ngugi thokone iu baugite nobo bongwa babatere gwitikirwa gutara baria bakabatongeria. Baugite batikwenda gutarirwa mutongeria wao ni MCA wao, ta uria tugutarirwa ni Dennis Mugindi. Nugwate kwaria. Aya, amba, ini nkwaria, ini nkwaria. Ini nkwaria. Ini nkwaria. We, iyo njira mbere, we. Iyo na mbere, iyo na mbere njira iyo. Kebo, we, we. We, kirei bwana we, ata wewe. Aya. Ari, ari, mate ari. Tiwe atikwendi kwaria, itumi ni iria ibarumite na kubomia mitwe. Marakara jaria bari najo ta akari na biashara ba thoko ya miraa ya Muringene wandini ya Njia, Igembe Central, iguru ria MCA wao Mwenda Ali, ni kiria bakwathira niwe kubagira nthoni akathura mukariri giti wa thoko. Antu aa batiga bari a biashara baithurira uria bakwenda. Bu nabu ni nyuma ya gikuu kia mukariri giti uria arari ku tawe Mithika. Uu ndathi ndi mukamiti ya thokone, na ini ciari ndionge kuru icio nthire thokone. Alafu riria twathurirwe, twekwa ndi kibindi gietu kiathira, na ni tukubi tuthure ni samani. Tuthure ni samani, na kwi kinya bangi bathuri beya thokone. Samani yetu nakuire, na riria samani yetu akuire, uti samani uyu twathura. Na tutithurirwa muntu ungi na araura na tureterwe au. Kwina chairman o uthuri ni MCA yetu Mwenda Ali. Council o Muringene Mwenda Ali. Abati kuya Muringene, akari antu ba Muringene, antu ba Muringene bataro baibo. Teya na mwantu kuma kithakene, amutara au ano Muringene. Bamenywe ni no na otarwa, na ngore kuritwa. Ateya atwile bietu inge kuru cia thoko ii. Ni siasa bakuga batiucienda, ni kwithirwa ici itumite Muringene na wandi ya Njia ikagia witi na mbere, kundi iria wandi ingi ikuritie makinya mbere. Thoko yetu ya Muringene iture i thoko ikari uu bwa nontu bwa siasa iria ciethaire rungu. Siasa iyaka ciukirite Muringene na tukiria na siasa nontu siasa iri kuo icia kwiria thoko yokwa. Muringene atukua MCA atare muntu o mucii oo, naye a muntu atare o thokone. Ti atare muntu tutikumenya, kana muntu tutona thokone. Antu bakeya kutwika baba kureturika batikumenyana na akaaji. Kii kia kubaku igikinyire ngavana Kawira Mwangaza gukurukira minister wa biashara, enda barungamirwa baria akari kwithurira uria bakwenda, na ti akiki ba MCA. Turenda muntu wanoki, ukumenya na Murungu, ukatumenyera thina cietu. Bi nkuromba buru ki mama na ki CCM o turendi. Thoko yetu mbwa chairman uyu ari kuo naombere kupasi. Ata pasi loi. Chairman endwa naombere kupasi. Nae kupasi bitu kuromba ni election ni bwithwo. Tugitarirwa chairman neye tuthure uria twaringite kura, kura iria twaringite, tukaringira chairman kura na tumuthure batu turi thoko. Dennis Mugendi, Weru Njuma, thokone ya Muringene wandini ya Njia, Igembe Central, kaunti ya Meru.